Saluton, cae bon venon al nia nova episodo. Hodiaŭ mi estis en Cremono, do urbo en Italio, en kiu vivas cae laboras mia amico cae collego Davide Astori, kiu invitis min por conveno honore al pioniro de interlinguistico cae Esperanto en Italio, Daniele Marignoni. Dove povas vidi kelkajn bildojn pri tio, la kunveno estis en la itala, sed mi volas montri al vi dum la medito iom da bildoj pri la kunveno mem, kaj ankaŭ mi intencas mediti sur el tiro. Chiu parola spri Daniele Marignoni mem ella originale vercaro. Resto con ni, cun meditu con ni. Danko. Saluton, kai bonvenon alia nova Zamenhof medito. Se vi hazarde spectis la anta mediton, vi am scias che la temo de ci vespera medito estas la homo kiu enkondukis Esperanton en Italio, Daniele Marignoni. Li aperas svarme en la originala verkaro, sed en grava letero, verkita in 1889 al amico Vladimir Mainov, originale in la russa, Zamenhof clarigas interessan aspectum della frua epoco de Esperanto. Do mi legos el tiron el pagio quartcent sepdek hoc. Vi scias bone kiel oni ecrilatis al nia afero exterlande. Multae e la plei fervorae vola piucistoi, ciel exemple Einstein, Schmidt, Gross, Demonge, Marignoni, cae aliai, transiris al mia flanco, malgrado che ili iam elspesis tiom da penoi por vola piuc. La plei autoritate in tio ci rilato America Philosophia Societo, speciale occupadinta, sin, dum caica iaro, e la problema pri internazia lingvo, refutis vola piucon, cae esprimis sin favore al mia lingvo. Cae la secretario de tiu ci societo, doctoro Henry Phillips, eldonis anglan grammaticon de mia lingvo, cae nun laboras super compilado de plena angla esperanta vortaro. Do, estas grave che ni memoru pri tiui pioniroi, char en tiu momento Esperanto estis lingvo proiecto. Do ne estis vivanta comunumo ancora, o sed homoi fervore. Credis ie la opportuno, cae ec necesso, lerni Esperanton por plibonigi la mondon. Cae shainas al mi che tre ofte ni forgesas la rolon de niai pioniroi, a parte della vere pioniro epoco, do estas suffice conata la historio de la Esperanto movado ecte la ekstariĝo de UEA, kaj do ecte la franclingva epoco, mi diras franclingva ne hazarde, char temas pri la Geneva cae Parisa vidpunctoi franclingvai por Esperanto, cae se vi neniam legis la historion de UEA verkita de Zichov van Dijk, non volu tion fari, gi estas interesa legaĵo. Sed estas ancao fruae pioniroi, do la unua generazio de Esperanto parolanto e esperantisto e antaŭ la tiel nomata Franca invado de Esperanto, laŭ kelkaj,
estis necredeble malfacila epoco, cae multa espuro e trovigas en la originala vercaro. Do, ciam ni sentas nin malesperai, au ec desperai, char la homo tutte prifaifas, esperanto ni ne forgesu, pri la situazio tiama, cae la fairo chiun brulis interne al citiui. Esperanta e pionieroi. Duncan provia attento. Gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.